En anglais. Ah, Tu parles anglais, tu parles anglais. Sorry, what time is your appointment, please? Ah. What time is your appointment? الانجليز. With the doctor. الانجليز. Yes, from England. فهمت غير دكتور و England. Doctor. جيتي من الانجليز؟ Yeah. قولي والله. جيت عند psychologue. ولاش عندكم مهابل في الانجليز؟ I don't تهبلوا انتم understand في what you're الإنجليز. talking about. ها؟ I don't understand. اما انا I don't understand. تهبلوا في الانجليز، تهبلوا. What do you mean? Speak with your hands. Comment je t'explique? How are you? Me and you. Wave. Wave. Papers. England. Me, you, wife, papers, wife. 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 My wife. You are my wife. Okay. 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 No problem. ما عندكش مشكل. Okay. No, not problem. Not problem. Papers. كيفاش يماك؟ ها؟ يماك؟ هضر شوية على يماك. My mother is very difficult. Very difficult. Yes. It's very difficult, mais nous, moi, je suis tout seul avec my mother à la maison. Okay. Et je veux que my mother soit avec moi. Ah, you and your mother. Me and your mother visa Schengen. No, no, no. تعيشي تعيشي يا شنو طبيبه ولا؟ تعيشي. هذا واش نشرب له؟ 4 في الليل. 5. هيا نوض نوض، واش قاعدة دير؟ هبط رجلك. وين النوض؟ صاي قالت لي ما انا في جيت انجليزية. وين النوض؟ الانجليزية داوي روحك الصح. واش نداوي روحي؟ علاش راني مريض؟ ما تحرقيناش قدام على وين تفهم هذه؟ واش هي؟ واش هي هذه؟ ها؟ You say tu sais زعما you say علاش جيت لهنا؟ واخا لازمنا نعاود ندخل للطبيبه. You're not, you're sick? No, I have so much money. Money, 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 money. And je sais pas quoi faire avec يا بنتي يا le بنتي money. ما ديريش عليه، هاو مريض، هاو مريض يا بنتي ما ديريش. هاي بهدلتني، نوض. وبلي العجوز خلوها هنايا. Me and you. راحوا فيها. شنو بدي العجوز هذه؟ Okay, without her. يا يما الصبر ندير. ارواح نقول لك سمير، ارواح ولي من داوي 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 داوي. ها واش؟ يا العجوز يا العجوز عم بك كي امشي c'est l'affaire يما. امشي تروح. l'affaire واش بيك؟ امشي.